Cuentos de hadas españoles. El príncipe estornudo. Había una vez un rey y una reina que dieron una magnífica fiesta en honor al bautizo de su hijo recién nacido, el príncipe Rolando. El banquete fue puesto en el gran salón del castillo y consistió en un enorme banquete de comida que incluía sopa, pastel, ponche y, por supuesto, el favorito de todos, tartas de fresa. La reina, como una buena anfitriona, había estado vigilando los preparativos y observó con una cierta ansiedad que a nadie en el lado derecho de la sala le habían servido tartas de fresa. En ese momento, el jefe de cocina, con un aspecto bastante pálido y preocupado, se apresuró a través de la multitud y le susurró al oído: ¡Su Majestad! ¡Las tartas de fresa están agotadas! La reina se puso pálida. Oh, ¿tienes algún otro pastel? Me parece que sí, Majestad. Pues que lo sirvan de inmediato. El cocinero se retiró y la reina se ocupó de lo suyo. Después de unos minutos, una voz bramó de repente: ¿Dónde está mi trozo de tarta de fresa? Sorprendidos, todos se dieron la vuelta para ver a una hada anciana llamada Malvolia de pie, con los brazos en jarra, mirando a su plato de postre. La reina se apresuró. Lo siento mucho, señora Malvolia, pero las tartas de fresa se acabaron. ¿Quieres decir que solo horneas lo suficiente para tus amigos personales? Enviaremos a buscar algunas de inmediato. Tartas de fresa horneadas por las propias manos de la reina para sus queridos amigos. Pero para mí, un hada de edad y distinción, un postre de panadero ordinario. Me han insultado mucho todos ustedes. ¡No! Pagarás caro esta humillación. Maldigo que cada vez que el príncipe estornude, algo cambiará hasta... En ese momento, un viento del norte sopló una ráfaga a través de las ventanas abiertas de la sala, llevando la última frase de Malvolia. Malvolia entonces chascó los dedos y desapareció ante los mismos ojos de la gente. Se oyó el llanto de un bebé y los reyes corrieron en pánico a donde su pequeño hijo yacía en su cuna en una plataforma elevada en una cabecera de la sala. La cara del príncipe se torció y de repente soltó un estornudo terrible. Para su horror, el astrólogo de la corte se convirtió en un reloj de 8 días. ¡Guardias! Cojan el reloj y cuélguenlo en la sacristía de la catedral. Hubo un murmullo en la multitud cuando 2 guardias vinieron y se llevaron el reloj. El banquete terminó con bastante tristeza. Más tarde, los reyes mandaron buscar al doctor Phil, el médico de la corte. Doctor, por favor, díganos qué podemos hacer para que el príncipe no estornude. El príncipe debe evitar lugares y cosas que le hagan estornudar, como sitios secos, resfriados y la pimienta. Que se quede en una sala donde no entre nadie. Y quien entre debe ser examinado para saber si está enfermo o si es portador de gérmenes en la ropa. Si su majestad tiene un castillo en las montañas, han de llevarlo ahí para que respire aire fresco puro. Hay una torre en la montaña dorada. Suena como si fuese el lugar correcto. Así, tal como acordaron, el príncipe fue llevado a la torre. Los años pasaron. Nadie fue capaz de romper el hechizo de Malvolia, al haber sido arrastrada por el viento la pista de su ruptura. Desafortunadamente, la propia Malvolia había desaparecido. El príncipe era ahora un niño guapo. Los maestros del reino le enseñaron historia, música, dibujo, baile
y todas las cosas que un príncipe debería saber, pero de la vida real no sabía casi nada en absoluto. Su compañero más fiel durante estos años solitarios fue un caniche llamado Poldo, que hablaba muy bien inglés. Nunca se vio un animal más amable, sabio y devoto. Un día, justo antes del 21º cumpleaños del príncipe, a pesar de las precauciones tomadas, el príncipe estornudó 3 veces. Al primer estornudo, todos los perros del reino, excepto Poldo, se convirtieron en gatos y todos los gatos en perros. Aunque no fue preocupante, el cambio fue ciertamente extraño y contra natura. Todos los gatos salieron ladrando a la gente y los persiguieron por las calles, mientras los perros, por otro lado, se quedaban en la cocina debajo de la estufa y vigilaban ratones en la despensa. Para llamar la atención de su dueño, los perros también seguían maullando y ronroneando. En el segundo estornudo, todos los señores mayores de 70 años se convirtieron en olmos. En esta repentina transformación, la gente cercana jadeó ¡oh! Al tercer estornudo, toda la gente de las imágenes del Museo de Arte cobraron vida. Los faunos desconcertados, sátiros, ninfas, senadores romanos, celebridades muertas hace mucho tiempo y personajes históricos parpadearon sus ojos. ¡Dios mío! ¿Qué estoy haciendo dentro de este cuadro? Me siento algo apretado aquí. No sé ustedes, pero yo me largo de aquí mismo. ¡Ey! El último en salir de estos cuadros es una momia egipcia. Entonces todos flotaron fuera de los cuadros. Los pobres guardias reales, desconcertados, se esforzaron por capturarlos corriendo por el museo. Mientras tanto, el príncipe se sentía infeliz. ¡Ah! ¡Qué tristeza! No puedo imaginar que me encierren en esta torre por el resto de mi vida. Aunque valiente, se acostó en su sofá y lloró de dolor. De repente, Poldo apareció. ¿Por qué lloras, mi príncipe? ¡Ay, mi destino! No puedo soportar pensar que tenga que quedarme aquí todos mis días y nunca poder ver el gran mundo. Poldo guardó silencio durante unos minutos. Querido príncipe, no te desesperes. ¿Alguna vez has pensado en consultar a mi viejo amo, el gigante del Polo Norte? El viento del norte vive con él. El gigante tiene un gran cofre en su palacio. Está lleno de los secretos que los vientos han escuchado. Tal vez la clave del hechizo de Malvolia esté ahí. Si pudieras conseguirme un abrigo y 4 botas, podría ir hasta allí y averiguarlo. ¿Realmente harías eso por mí? No sabes cuánto te agradecería que hicieras eso por mí. Poldo asintió felizmente. Así que al día siguiente el sastre real hizo a Poldo un magnífico abrigo y 4 botas espléndidas. Poldo, ahora ataviado con estas ropas de abrigo, se despidió y corrió hacia el norte hasta que el príncipe, que podía ver desde su torre alta cada rincón del reino, lo vio desaparecer sobre las colinas. Sin importar las criaturas peligrosas, Poldo cruzó el bosque oscuro y cruzó el poderoso océano helado, y se detuvo solo cuando llegó al palacio del gigante. Al entrar en él, encontró al gigante, un tipo alto, fuerte, de pelo amarillo, que llevaba una corona de hielo y un gran manto hecho de un paño blanco suave. Estaba sentado en un enorme bloque de cubitos de hielo. Sus ayudantes eran los Gust. Podrían describirse mejor como extrañas criaturas sombrías que se mueven rápidamente de un lado a otro, y sus cortesanos eran los torbellinos y las tormentas. Bienvenido, Poldo. ¿Qué te trae por aquí? Busco algunas palabras del hada Malvolia. Fueron arrastradas por el viento del noroeste en el bautizo del príncipe Rolandor. Si tengo esas palabras, las podrás encontrar. Vientos, sacad el cofre, por favor. Los 2 Gust trajeron el cofre,
El cofre estaba hecho de piedra y decorado con diamantes de hielo. En él se guardaban todos los misterios que el viento había escuchado como secretos, confesiones, votos, risas alegres y palabras sencillas. Y por supuesto, en la esquina del cofre estaba el resto del hechizo de Malvolia. Una fila de pequeñas, anticuadas y polvorientas palabras flotando en el aire. Las palabras decían: hasta que encuentre a alguien lo suficientemente valiente como para casarse con él. ¿Por qué el matrimonio tiene que ser la solución para todo el tiempo? ¿Por qué no puede ser hasta que encuentre a alguien tan leal y devoto como yo, por ejemplo? Poldo aprendió las palabras de memoria. Muchas gracias, amable señor. Ahora debo irme. De nada, querido Poldo. Poldo dejó el palacio y se apresuró a casa. Cuando llegó al palacio del rey, corrió, ladrando de alegría, hasta la habitación del rey, donde vio a los padres ansiosos. ¡Oh, Poldo! Ven aquí, mi buen muchacho. Dime, ¿has encontrado la última frase? Sí, mi reina. El hechizo terminará cuando el príncipe se case. Aliviados y eufóricos, los reyes dieron las gracias a Poldo envolviéndolo en un abrazo de oso. Entonces comenzaron a buscar una hermosa princesa para casarse con su hijo. Sin embargo, todas las princesas tenían miedo de casarse con el príncipe y, por lo tanto, rechazaron la petición para gran consternación de la pareja real. Finalmente, la única princesa que quedaba era una princesa que yacía bajo un encantamiento. Un hada, en un ataque de ira, le volvió su cabello castaño de color azul brillante y le había puesto una nariz larguísima, solo porque la princesa no la había visto al estar ocupada admirándose en el espejo. Por favor, perdóname, no quise insultarte. Bien, te perdono. Estarás libre de esta maldición cuando uno de tus seres queridos sea libre de su maldición. ¡Adiós! Esta doncella infeliz era la única princesa dispuesta a aceptar al pobre príncipe Rolando. La pareja real no tuvo más remedio que ponerse de acuerdo. Pronto llegó el día de la boda. El príncipe se veía muy guapo y llevó a su novia al altar. Justo cuando la ceremonia de matrimonio había llegado a la mitad, el príncipe estuvo a punto de estornudar. Se esforzó por controlarse, pero en vano. Mientras el príncipe estornudaba, hubo un trueno y todo el mundo miró a su alrededor para ver qué pasaría. El efecto del estornudo fue extraño, ya que había ocurrido exactamente en el momento en que el príncipe estaba medio casado. Los gatos se convirtieron en perros de nuevo y los perros se convirtieron en gatos. Los olmos se convirtieron en caballeros ancianos. El reloj de 8 días se convirtió en el astrólogo de la corte. Los pobres senadores romanos, faunos, ninfas, sátiros, celebridades y personajes históricos volvieron a sus cuadros. Y la novia se convirtió una vez más en su dulce y encantador yo, tal como el hada había dicho, ya que su ser querido, el príncipe, le había liberado de su maldición. Ella también estaba libre ahora. Aliviados y felices, todos reanudaron la ceremonia y la pareja se casó debidamente. Poldo, por supuesto, era el invitado de honor, ya que había demostrado ser fiel al viejo dicho de quien tiene un amigo, tiene un tesoro.